Horas madihita saluhuna akadongan sa porsiaon martang yang mahita. Sodang sia gijang dohot hati uros sia Tuhatta Yesus Kristus. Dohot dame na sian ibana, imana saur tu bagasa roha do pikirata dinalaho tumangihon hatana. Amen. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat sian buku sada Korin bidu 4 ayat sada 1:5. Songonon ma didok disi. Dirajumi jolmai mahami perhalado ni Kristus jala juara bagas ni akka hahomion ni debata. Jumolo dipangido di akka juara bagas naik kaposan nasida jupang. Oti doi huetong anggo hamu manang rapot paruhuman ni jolma manguhumiau. Aupe dang huhumi diriku. Aidang adong salakku anggo nahuboto. Alai dada gabe pitorau hinorhoni Tuhanido manguhumiau. Dibaheni unak kamu manguhumi dinasotikina tagan soro Tuhani. Patiuron nado nabuni dinaholom. Jala papataron nado tahi-tahi ni roha. Di sima dapota puji-pujian ganup sian debata. Olak nido sahakna. Topi ni hata ni Tuhanon unak kamu manguhumi. Hurian itu hatta ia surat sada Korinon ima surat sia si Paulus. Nang tarjo gabe apostel ni Yesus Kristus mangihuton lo moni rohani debata. Rap doho si Sostenes dongan nama dapoton hurian ni debata na di Korin. Akadoan sapor siaon taringo tuturpuk jami taon. Huria Korin hati hai di bagasan par bolak-bolatan do. Nasida marhorong beho bartu parhaladu ni Huria na hinalomohon ni nasida. Alani masih Paulus mamareso pangatusion nasida taringo tu parhaladu ni Kristus. Dang diatusi nasida dope pangatusion nasitong taringo tu pakobasio diha Kristenoni. Ay sasitong na parhobasi do nga saulau ni debatadoi jala ulau pakobasyon nai hobar tunanido ni debatadoi dinalaho para rato kasitongan. Idobay didok si Paulus dai sadai dirajumi jolmai mahami parhalado ni Kristus jala juara bagas ni akahahomion ni debata. Naposo ni debatado na sida dang lobi siani. Ay na mangula di bagasa dirina sa sitong na debatado. Jala jumolo di pangido di akka juara bagas na kaposan na sida jupang. Iko jupang doi di hadirio ni naposo ni debata manang pangula ni Huria. Unang sohaposan. Jala saluhut na poso ni debata na puna ni saluhut na porsiado. Atong perhalado ni Huria pedang boy marnida bohi di pakobasyon na. Iko saluhut na do ruasi hobasan na. Namangihut didok si Paulus do tuhuria Korin na sayolo manguhumi akka na poso ni debata dayat tolu saat tayo topati. Oti doy huetong anggo hamuman ang rapok paruhuman ni jolma manguhumiaw. Aupe dang huuhumi diriku. Ay dang adong salakku anggo nahuboto. Alay dada gabe pitorau hinorhon ni Tuhanido manguhumiaw. Ima si paingot na nido ni si Paulus tuhuriai lao paingoton na sida. Asa unang besay manguhumi aka na poso ni debata na sida. Ala sa sitong na nasida manguhumi holam marhite pamerengan na sa bingdo. Hape Tuhani uboto sa aha na buni di bagasa rohani aka parhaladona. Jalatung suadong do tikos na nasida gabi songo debata laho manguhumi. Idobay didok si Paulus tuhuria Korida 5 dibaheni unak kamu manguhumi dinasotikina tagan soro Tuhani. Patiuron na do nabuni dinaholom jala papataron na do tahi-tahi ni roha. Di sima dapotan puji-pujian ganup sia debata. Toho matutu na nidok ni si Pauluson ay ulaw ni debata do manguhum jolma ditikina. Patardo diadopan ni debata saluhukna. Jala di bagasan hasitongan do Jahoba patupahoni. Huriani tuhata, hata ni Tuhanon madok tuhita.
asa targahon perhaladoni Kristus di pakubasion nasida di tonga-tonga ni huria. Una kita manguhumi nasida, ulau ni debatadui. Di parangolota si ganu paripe unang mahita songo panguhum tu akadongatta. Hahurangan, hasalaan saya dong do jupang di ganuk jolma. Jalan ata bereng marhite si malolong tai dang boy tato tuhon pabuah ido hasitongan ni. Ai boy do marasing na ita bereng ido hot aha do sa sitong na namasa. Saksoni akan ata begesian akadongata. Olo do hita pitor murah-murah porsia tu hata ni si A. Hape sota bege do pe hatorangan ni si B. Nunga pitor tauhumi na sida dia kahata. Dohot olo sape taburai. Jalan na ulo ima muse muluta boto do ngatai marsahit nunga ulo tadok ai iro tong alani dosa na dui so hasi ai laho mati namai dang siulaut ta si songoni akadonga sa porsiaon di batado na mengatur ho jalan na boto sa akasibosiri ni namasa ulaut ta memudai jalan manang yakon akadonga taido dia kahurangan nai dadagabe manguhumi hita dia kahurangan nasida hasalan, persahiton, parukilon, rodiaka na asing. Amin martangyang mahita. Debata Jehovah na sangap jalan na marmulia. Mauliati situtuh pasatoran nami tuho di sudiding kanibasam. Nunga hutangyo kami be Tuhan dibasian hatam. Atong saya pergui mahami Tuhan mangulahoni di bagas at todim. Jala saya sama Tuhan akadu sa panglason nami. Holan mangasahon Jesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.